Tenemos un árbol de Navidad. Sus orígenes son egipcios, como una pirámide en honor a los dioses. Es un pequeño abeto, como el que sobrevivió a la caída del roble sagrado alemán. Y en ese abeto pequeño, desarraigado, han aparecido unas cajas de colores. No sabemos si las dejó una ráfaga de aire, un hombre de barba blanca o un olenchero despistado que caminó mucho esta noche. Hemos abierto esas cajas y, al contrario que a Pandora, no nos han salido monstruos, ni males, ni miedos. Ha sido más bien el descubrimiento de una caja de música y palabras con 100.000 bailarinas sueltas. Un regalo de Navidad. Usted seguro que ha sentido vergüenza alguna vez al decir que en su cuarto caía una gotera o que su pobre madre le hacía el bocadillo siempre de natas con azúcar. Son cosas de la vida. Confieso que en mi casa el olor a humedad era casi entrañable y todos los domingos se comían garbanzos, salvo en alguna fecha señalada. Que lloré muchas veces por no querer llevar los jerseys con coderas o no tener un lápiz con enanito arriba. Confieso que la ropa nos la daban los primos que ahora son albañiles y que nuestra familia se rompió por la herencia de unos metros cuadrados de baldosas con taras. Son cosas de la vida. Que a escondidas de todos y hasta los 7 años tuve el chupete debajo de la almohada. Confieso que los míos son personas sencillas. Usted sospecha que hablo de un padre que no sabe lavarse bien los dientes, de una mujer que escribe con mala ortografía, de unos hermanos fieles como la misma sangre y una casa que huele, cada vez que entro en ella, a las húmedas manos de la melancolía. Confieso que he nacido donde hubiera elegido por encima de todo cada vez que naciera. Llevabas 2 abriles en los ojos, la derrota en los bolsillos y en los labios, un mar de soledad. Te vi hojeando un libro de cernuda, con el humo de un cigarro dibujando mentiras que olvidar. No sé si fue la pinta de mal bicho, pero fui a pedirte fuego y temblaste el lacrimar. Cansada de servir de cenicero, me aferré a tu libertad. Salí a prenderle fuego a la rutina y en el fondo de la barra vi tus ojos, color resignación. El tiempo en las arrugas de tu cara dibujaba la tristeza de vivir pendiente de un reloj. Viniste a pedir fuego cabizbaja y en el brillo de tus labios olvidé la discreción. Si vienes a arrugarme la almohada, te secuestro el corazón. Salimos a morder la madrugada, como 2 desesperados destrozamos el colchón. Ayúdame a romper el segundero, que si el sol nos pilla en cueros, sonará el despertador, sonará el despertador, sonará el despertador. Echarte de menos no es algo que pueda definirse. Pueden ser las manos invisibles de un minuto reteniendo tu olor y tu forma de caminar conmigo. Pueden ser las horas de un domingo deslizándose hacia el lunes como culebras impacientes, o esa conversación que muere sin haber nacido cuando entro en un taxi. Puede ser ese silencio hostil al otro lado del teléfono, o ese aire de campo de batalla que tiene esta ciudad algunas veces. Puede ser
todo lo que no hay tras los puntos suspensivos de mi vida, o esa nieve que cae cuando pestañeas. Para la palabra más pura, buscar en el tacto de los invidentes, me dejó asesorar por mi vecina de enfrente y alternó en bares poco convenientes. Para la palabra más pura, oigo los sonidos más elementales y los padecimientos tiernos, naturales de todas las mujeres maternales, y la monotonía de sus incubadoras, y a todos nuestros viejos esenciales, a los que van sumando sus besos iniciales, a los silencios más originales, y a